siyicela inhlangano ime ngenyawo. Umongameli wesekethe tata befundisi besekethe tata ososekethe amagosa tata uNondyebo wecawe tata uvice otata abashumayeli iofisi yonke otata abashumayeli bonke vice yamadodana executive amadodana onke mama umongamelikazi omama befundisikazi mama noBhayibhile mama uvice office omama bonke sister vice i-executive amantombazana onke brother vice i-executive manyano yonke one heart one way amalungu onke omkhosa ifamily zonke ezikhoyo ekutshoneni kwelanga kilo mfili umvukeli wethu Yesu Kristu batshona nje molweni nonke. Mongameli ithi incwadi uKristu unenkonzo ezimele ukwenziwa. Ezinye inkonzo zilula, ezinye inkonzo zinzima, ezinye inkonzo zidelekile, ezinye inkonzo zibekekile, ezinye inkonzo ziyamkholisa uKristu, ezinye inkonzo zinokukholisa thina. Kulusizi mongameli ukuba ngoku ndivakalise ukushiywa kwethu ngamagorha namagorhakazi athe apha ekuhambeni konyaka bakuva ukusebeza kwelizwi bapakisha izinto zabo bagoduka. Owokuqala phaya kulaa society yaseSamora uthi umbhali xa ethetha asiyontando kaYehova ukuba kubekho namnye obhubhayo kwaba bancinane. Mandivakalise ukushiywa kwethu kunomngqushwana phaya kwi-Sunday school ligama elo lika Lihlume Magaba. Uyingcwele uyingcwele sazise Nkosi ukuyibala imihla yethu khona ukuze sizuze inhliziyo enumkileyo. Buya Yehova koba kade kangakanani na. Kulusizi rhamente ukuvakalisa ukushiywa kwethu ngudade wethu ongena kule society usister Abona Magaba Samora Society. Kake oko konakalayo kusambatha ukungonakali, noko kufayo kusombatha ukungafi. Ukufa kwakuginyelwa eloyisweni kuzaliseka amazwi athi lophina kufa ulwamvila lakho, lophina adesi kuloyiso lwakho. Mandivakalise ngokushiywa kwethu kumama uSinoyolo Hothelwa phaya kulaa society yaseDeft. Zululizele Yabonani ndinixelela imfihlakalo okunene asikulala kufa sonke.
kodwa siyakwenzwa kumila ngakumbi sonke ngephanyazo. Rhamente vumani ndizisigama apha likabawo uZukile Mvinjana phaya kulaa society yaseSiyabulela. Uyingcwele, uyingcwele. Aba bafa ngokholo bengawabonanga amadinga bawalangazelela ekude, bavuma intoba bangamandwendwe kwaye bangabasemzini. Mandivakalisa apha ukushwa kwethu ngumama uNomasizakhe Masiza kulaa society yakwaNompumelelo. Uyingcwele, uyingcwele. Asizanga nanto ukuze emhlabeni sekuhleli intoba singephumi nanto kuYehova ebenika, kuYehova othabathileyo. Vumani rhamente ndizise igama likamama uLindelwa Caroline Sonyabashe ungena phaya kulaa society yaseCrossroad. Izulu lisele. Ndasidele ndathi xhaka ndathi tu akoko kulungileyo waza usizi lwam lapho. Aba bonke bafa ngokholo. Ewe Nkosi. Bengawafumananga amadila. Asuka babone kude bawalangazelela. Ewe Nkosi. Bavuma into yoba bona bangabasemzini. Nange inkosi ingabakhanyisela ngokhanyiso lwayo olungacibiyo. Kuba ngoku yabo imiphefumlo iphumle. Sebewelele imilambo yaphesheya. Alapho balindile. Belinde ezozibhatho zimhlophe. Esibonwa ngumfo kaYohane ehleli kwisiqithi sePatmos. Wabona amadoda amakhulu enikwe ingubo ezimhlophe ngabanye. Kwathiwa mabahambe bophumla okwexesha elincinana. Bahle lapho baphumle. Ngamagorha la namagorhakazi. Awe ezawo ibhutsi sabotshiwe. Bewele emfazweni. Akabagcine kuThixo abalondoloze. Ukuze kude kufike lo mhla omkhulu apho uzodibana khona nabo kwelo khaya laphezulu kulo ngqungquthela apho kuvunywa ngamazwi angatshiyo, apho inkosi ibakhanyiselayo bengadinginelanga, apho inkosi ibasezayo bengadingi namanzi, apho inkosi ibagcinileyo bengalambi nokulamba. Masimcele ukuba umongameli xa ezawucima la makhandlela ethe chu ngela culo le 337 silivuma sizolile uba umongameli asincede asicimele la makhandlela. Isondela kuwe Thixo wam 337.
ngibulise ithuba yanesekethe ngibulise obaba abefundi amagosa wesekethe obaba wabazeli ngibulise awuvice emanyana namadodana ikomiti yabo i-ofisi labawuhlanga amadodana wonke kuphela ngibulise umama ongumnikazi umama befundisikazi mama unoBhayibheli oyo phakathi kwethu ngibulise umama uvice etafule yakhe ngibulise omama uLakazi ofisi zabo omama bonke umqobozo obomvu ngiyabulisa ngibulise uvice weWestfield etafule yakhe uyisohlanga e-ofisi zabo igilda zonke isithi kuni one heart one way ngibulise ithumba yesikolo seCawa otishara bonke oThemba nonoThemba ngiyababulisa umuntu kanje uvice usisi mantombazane engikekani banteketisa intombi zesithandathu nani ndiyanibulisa wonke umuntu okhoyo apha ethuna ngokuhlwa nje wanti ndibulise ngegama lomfeli nomvukeli wami uYesu Kristu molweni ndime apha awumongameli senzima upha abantu abafuthayo apha kumentanyeni jonga ixesha bangxamile bayafutha bangxamile bayafutha nama ndifuna into yoba ndibalibazise ndifuna nje ndikhwele umdlalo ogqiba ngehla apha bawumongameli mandiqale ndibulele nkosi yam ngale nyoba uthe wandipha yona yokokuba ibe ndimo mapha namhlanje ke ndibukwe ngabantu kaloku xa ume ubavelela abantu bakubuka bakhona wena ubaboni mandibulele kakhulu benganqabanga abantu wena bebekhona abantu kodwa ke babona uba mawulathe mna ngale mini amongameli nditsalwa itheme yakho nkosi yam ethi uThixo wasikonga yandenza loo nto ma-United into yoba xa uba mongameli esithi mandizoqhuba le nkonzo ndafumaniseka into yoba abehli nobuthongo uba wayefumana nanto kuthiwa ngu-toss and turn awuleleyo ubona uba abehli ubuthongo mane kuquka kude kuse ndameditate wawumongameli ndameditate nkosi yam ndizama udibanisa ubona isama idibane akho siphumo siphumayo kodwa ndathi xa ndifika kule ndawo uLuka encwadi kaLuka
chapter 7. Ndafika kule ndawo ithi kuvuswa konyana kumhlolokazi waseNayili. Efundeka ngolhlobo. Kwathi ngomhlolandelayo wayemzini ekuthiwa iNayili. Kwaye kuhamba naye iqela labafundi bakhe ngendimbane enkulu. Kaloku kusondele esangweni lomzi lowo kwabonakala kuthwalelwa phandle umuntu ofileyo ekuphela bonyana ozalwa unina. Waye yena engumhlolokazi. Yayenendimbane elingeneyo yomzi inaye. Ithe ke inkosi yakumbona yasikwa yimfesane ngenxa yakhe. Yathi kuye musa ukulila. Yafika ke yalichukumisa ithana. Bema ke ababethwele. Yathi indodana ndithi kuwe vuka. Wavuka wahlala umfi lowo. Waze ke wathetha. Yamnikela unina. Bangenwa ke kukoyika bonke. Babemzulisa uThixo besithi kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu. Besithi bavelele uThixo abantu bakhe. Waphuma ke olodaba lungaye lwahamba. Vela kwayida iphela. Nakulo mmandla wonke eli lilizwi lenkosi elikukutya kutsakulayo ngamanzi kaxana. Libe ngosuli wenyembezi umehlo abalilayo. Linika amendu kwabaphelelwe ngamandla. Mayisikeleke inkosi ufunda kwelizwi layo ngoku nabona phakade. Amen. Amen. Ndingxamile. Nami ndinqabele ndifuna uba ndiyojoyina phaa ezantsi. Ukwenzela uba nami kakhatyalazwa nami mane ndikhabalaza. Ngo-1994 ndiserva apha kwi-SANDF. Sideploywe apha eJoburg. Ikhona indawo ekuthiwa kuseSteenpunt ayibizwayo apho amajoni ayibhisi ekhona. Silapho eThokoza abantu babeke baya eJoburg. Phaa eThokoza. Une-colleague yam okwamambeyi fani yakhe. Iimpilo zethu zazimelele. Sithi xa zawuphuma sisiya ngelaa xesha imfazwe yayishushu phakathi kwe-ANC nenkatha. Xa ubuya uzibona nje sobuyile. Kwakunyanzeleka into yoba sithi xa zophuma nomfo kaMampeyi sibophe iibhutsi zethu simane senza umthandazo omfutshane othi nceda Thixo njengoba ezi bhutsi sizibopha nje ngokwethu ze siphinde sibuye sikhulume sithi singabuyi sikhulwe ngumntumbi. Simane senza lo mthandazo. Saphuma ngale mini samisa khona isitrato eside phaa eThokoza kuthiwa iKhumalo. Samisa ngasezivenkileni. Ngelo xesha sihamba ngemoto ekuthiwa ziyakazi ezincinci. Sizimountile iBrownings zethu abantu bake baya ebukhosini. Sizimountile iLMG zethu. Sicela umngeni yangayilamini
laa ndoda imane iphuma icela umngene ithona amandla ozivayo makeze yangathi mina njalo ngoba siredi sijonge utshaba sathi samile aba ngasezivenkileni umnandi sincokola xa ndijika ndizongena apha evenkileni inoba it was just a blink of an eye kuba ndibojika uvakale utshitshitshi xa ndibheka bese kusitsho isithonga ndafumaniseka into yoba esi sithonga sitsho kule yaka liqhutywa ngumfoko amapeyi ndafika umfoko amapeyi selele phantsi sethule ethekwaka xa ndijika ndifika kuye ndafika umhlobo wam selandulele phakathi babongameli ndabona iinyembezi ziziwela zathi sihla iinyembezi ndava kudlala ingoma endlebeni zam endake ndayivinywa ngumfo ongasekhoyo uDavid Mason negroup yakhe ekuthiwa yiSoul Brothers une-title track phana ethi xolisa umoya ndafika idlala apha kum engqondweni ndave msithi siyajabula okwesikhathana sibuye silile futhi kodwa thula ngosukukhala xolisa umoya wami adlala letreke kum engqondweni ndandiyimamele isitsho omongameli ndafumaniseka into yoba uthi qatha ivesi ethi phakathi kodla kwethu bomi sikwasekufeni phakathi kodla kwethu bomi sikwasekufeni ndiyeka ndifika kule ndawo ndijonge ezi procession zimbini bawumongameli ndafika kukho iprocession ekhokelwa nguYesu kubekho le procession yesibini enalo mama ngumhlolokazi ungabizwanga nangegama inganexesha lale GBV yethu kodwa abangomama bangenaxabiso ndafika kule procession ikhokelwa nguYesu xa isitshuluka uthi uhamba nehlokwandiba kwehlokwandiba xa ndijonga ndafumaniseka into yoba bakhona abalandeli kodwa bakhona nababukeli kwehlokwandiba futhi kumnandi kwehlokwandiba kumnandi uvunya ingoma samlandela uYesu naphela khona samlandela ngoba kumnandi yabona ke kakumnandi abantu bade babhuthe ngoba kaloku kumnandi uva umntu esithi ndakuthengela ibhanoni wasona isitimela sihamba kaqala ngoba uva kumnandi uyabhutha umntu kakumnandi ngoba noPetros uyabhutha tantotabele mo ngoba ingxakinye wayisiva kumnandi uyabhutha ashubayeli kulena iprocession kumnandi kodwa kukhona enye iprocession yesibini uyalilwa ku badibana eKT udibana eKT procession zombini dibana eKT iyalila le kolomanguli la yakhokela umshumayeli phakathi kodla kwethu bona sikwasebufeni mane sisho kodwa ndibona uYesu uphuma kula procession kumnandi kuyo ayishiya le kumnandi kuYesu iprocession ngoba uthe mongameli wethu Thixo wazi konke ngenxiba owethu uYesu yawushiya umnandi ngasamva aya kwindawo apho kulilwa khona unjalo wethu Yesu
yabushiya umnandi ubashiya etataraza ephakamisa ingileze esiva kamnandi Hayi madoda. abona ukuthi Yesu akabushiya umnandi haye kule ndawo kulilwa kuyo utayibeka ufaka Luka uYesu wabona lokuthiwa i-compassion yabona ke compassion yahlukile nonto ba umvele nje umuntu into ephuma ngaphakathi umazantsi inhliziyo yakho uthathe unxibe izihlangu zakhe la payina ifilishayo uyifilishe ngenhlasha ingekho yapha kuwe kwenzeka loo nto ajona uYesu ajona uYesu bashwaye ayisawishi into bangaba singaba bashumayela kanjani okanye sibe necawe enjalo icawe eshiba umnandi ikletsi Yesu ibheka kwindawo ekulilwa kuzo ngoba yona into sithandayo sithanda ubumnandi umnandi apha uthi kwafa abantu besitsho kumnandi apha umnandi apha yona xesha asifuna bomnandini apho sifuna khona sifuna apho kulilwa khona sifuna apho kulilwa khona hlobo zami elithandwayo izwi kaThixo phakathi kodla kwethu bonke sikwasekufeni sikwasekufeni wafika wethu Yesu wafika wethu Yesu uphula lento okanye uphula iBerias uphula iBerias ngoba uzaqhawula iBerias owethu Yesu uyaziqhawula iBerias amadoda abengena iganti zawo afika uYesu asiqhawule iBerias asiqhawule iBerias asiqhawule iBerias wafika ayithukumisa ngoba uJuda ke immediately go and read incwadi eNumeri chapter 19 uyifunde uyive pha shuthi umuntu waphatha isidumbu lo muntu lowo usidefilile uzingcolisile unyanzelekile into yoba ngingahlala 7 days asasihlambulule kanjalo ukuze aphinde abuyele ebuntwini kodwa uYesu akayicinga loo nto the very God of the very God the very God of the very God ebona tekho wethu Yesu wafika wathi ndodana ndithi kuwe vuka ndithi vuka yavuka indodana ngoba thina sinathixo that is the omnipotent God uthixo nako uzenza zonke izinto nothixo njani yavuka indodana yagqiba yathetha Luka yathetha ayavuka nje yavuka yathetha baqala abantu base9 bajabula bathi kufika umprofeti uthixo ubavelele kanzamyeka sinothixo sivelelayo manje noba ukufa ungabona kufika ngexesha lakho kuzethisa mana kodwa masazi intwanye mawusile thina sinothixo sivelelayo nalamajoni awileyo awemfazweni masazi intwanye into bangaba ukhona wethu uthixo unguthixo sivelelayo kodwa kuyo yonke loo nto sesibambe le nto udliwa ngamntu nangoku silapha nje sonke akho namnye umuntu ongenazo izikazi zikanokufa xa silapha sonke uqinisekile wonke umuntu olapha noba ngathi bakuphakanyiswa isandla ngabantu okanye ngumuntu othi yena akazange akufumana ukufa okanye akazange afikele ukufa no one onavela ngoba into ukufa ityaliwe kumakhaya namakhaya into ethetha ukuthi phakathi kwedla kwethu bonke thixo sekufeni mandivale ngelithi nayeka ibani lo muntu ongusisi abe bomini bakhe utshatile setshate kayi-4 yayibona ba
ebona basetshate kayi-4 ngelo xesha kukho abantu abangakazi wawuqalisa kodwa yena setshate kayi-4 setshate kayi-4 ayeka ngoku phakathi kodwa kwethu bonke sikwasekufeni lo sisi uqale watshata lengingi yasibona ke ayibona ke ingingi ya oh yes ngapha isityelo singawothiyo nomlilo kunexesha thina sinxibe idyasi sithi siyagodola udibana naye enxibusotwayo ebetha esarhile ngesikipa iveza ingalo ngaphandle watshata nale ngingi phakathi kodwa kwethu bonke sikwasekufeni Tati. xa ndibuza utheni uzutshate le ngingi injongo ibiphi Ifo yonke. ithi impendulo unobangela uba nditshate le ngingi kungenxa into yoba ndandifuna xa ndikwam ndidlale ugqaphu ngesoseji ndandifuna udlala ngesoseji uba yayazi endinokuthwa udlala ugqaphu ngesodwa kuyahluthwa apha kuyahluthwa uthi kodwa ndabona into yoba ngexesha imali khona kodwa lononwabo alukho ngoba ngokuhlwa kunexesha loba mandiphendule imibuzo ndabona into yoba ayikabiyo le ubulonwabo alukho semalini ndagqitha ndatshata uyayibona le nto kuthiwa uthi umntu uyi-actor ndatshata i-actor ndabuza into yoba usuke kwingingi uyotshata i-actor into nekuqalileyo kwi-actor uthi hayi mfundisi into yanditsalayo uba manditshate le actor kungenxa into yoba ndandifuna uba yi-VIP ayahamba esiya kweli ndawo zakhe eyosteja ndithathwe ndibekwe kwiindawo eziphezulu uthi kodwa nalapha kubu-actor wabo andilifumananga ulonwabo ngoba phakathi kodwa kwethu bonke sikwasekufeni andilifumananga ulonwabo ngakuzapha kwi-actor ibe yintoni ingxaki uthi ingxaki yam apho kwi-actor lo mntu wam wasiwe ngabantu bonke ndisafika kwelo ndawo ubona into bakaba ndingandibonakali ngabona into ba nalapha alukhulonwabo ngaqonda into ba mandigqithe uthi okwesithathu ngaqomba into yoba manditshate umfundisi Awukhethi. ndabuza into yoba